Sekretáriu Estadu Juventude no Traballu, SEJT, Nívio Magalhães, konsidera funsionáriu públiku SEJT balu iha intensaun fasilita de'it nia família ba servisu iha Koreia no Austrália. Ha'u-nia maun boot ba Austrália, ha'u-nia feen mós ba Austrália. Loos ona. Ita-boot ba Koreia na'in hira? Lae, Koreia. Ita-boot? Ha'u-nia maun-alin na'in sia, maun ba Austrália, restu maun. Ha'u maun-alin hamutuk na'in sia. I na'in hira ba Austrália? Na'in rua. Na'in rua ba Austrália. Sin. Tuir Nívio Magalhães, nia hetan ona provas katak funsionáriu Sekretáriu Estadu Juventude i Traballu balun iha intensaun hakarak falsifika dokumentus hodi fasilita nia família sira ba servisu iha Koreia no Austrália. Ha'u-nia deklarasaun klaru i firme. Sei la tolera koluzaun, korrupsaun no nepotizmu iha programa rua ne'e. Ohin ha'u mai, ha'u deskobre irregularidade barak ne'ebé akontese iha servisu sira-ne'e. Irregularidade la'ós de'it fallansu administrativu, maibé seluk tan. Ha'u fó ezemplu hanesan ohin ha'u husu baze de dadus ne'ebé kuaze eletróniku de'it, maibé la iha nia hard copy. Antes ne'e informa katak traballadór timoroan lubuk ida iha Koreia do Sul maka la iha dokumentus klaru ne'ebé konsidera nu'udar traballadór ilegál. No iha Perth, Austrália, kompañia ko'alia ona ho Embaixada Timor-Leste iha Austrália atu lori fila traballadór feto ida husi Ainaro tanba ho kondisaun grávida. Foin halo identifikasaun, Sekretáriu Estadu Juventude i Traballu hetan provas katak traballadór ho naran Olinda Fernandes ne'e nunka tuir teste médiku. Responde ba erru ne'e, Xefe Departamentu Empregu Esteriór, Belarmino da Cruz, rekoñese iha duni fallansu no funsionáriu ida-idak tenke responsabilidade ba ninia atitude. Atu hatete katak sidadaun iha direitu hotu bele asesu ba servisu i ba formasaun profisionál. Maibé mak ne'e tenke ser tuir prosedimentu servisu ne'ebé ke iha. Karik iha irregularidade ruma, tenke ser responsavel, ba pesoál ne'ebé ke halo iha responsavel. Ba ha'u, ha'u la haree katak ida-ne'e nia alin ka, nia oan ka, nia feen ka, ne'e ba ha'u ida-ne'e lae. Sidadaun Timor, mas importante ke la'o tuir prosedimentu servisu ne'ebé ke iha. Ya. Hahú husi tinan 2009 to'o 2017, timoroan ne'ebé servisu iha Koreia to'o ona na'in 2887. Entretantu, iha Austrália traballadór timoroan to'o ona na'in 1427, ne'ebé husi tinan 2012 to'o agora. Almeida dos Santos, Hélio Gaio, GMN.